Amainda bambosa iwala alanga zina ntramada boys ngani wamphongo kusangalala kukondwa ine ndikazuka ndi makhala wachimwemwe sininga kukwireni ndilibe nanu chifukwa Malawi wokongola Malawi wantendere Malawi wachimwemwe tieni tayankhule ndiye programu ya chigawo cha kumama kuno ngati sitikuyankhulani muzazitenga ngati anzeru muzazitenga ngati madolo koma ife tili pano kukuyankhulani kuyamba kwa ine ndimakhala ndikunena kuti ine ndimatumikira mtendere ndi chimwemwe ndimatumikira kumene ndikuona kuti Malawi akankerako sangavutike ndimatumikira Malawi ineyo kumutumikira ndimusonyeza kwabwino kokha ndiye ndimafunsa kuti kuyamba kwa inuyo mwatumikira bwino nanga kuyamba kwawo atumikira bwino tachita compare usiyanise ndimanena pano kuti azowerereni komanso aziweni ndiye ndili nawo pano tiyeni tiyende chansogolo maprogramu amene ndili nawo pano Zuka Malawi maprogramu ndili nawo pano sokole ndili nawo pano uzimu ndi umunthu ndili nawo pano nkhumba ku State House ndili nawo pano asogoleri programu iyi ndikuti tiyeni tayankhule ngati sitayankhula azazitenga ngati anzeru chifukwa ana a MCP nkhumba chifukwa nkhumba tutinazigwira ine pano ndimanena kuti MCP inuyo ndi nkhumba inuyo chifukwa ulamuliro wanu ndi wa nkhumba si yang'ana mmwamba nkhumba ulokondege ililime si kweza khosi ndiye chikhalidwe chanu ndi cha nkhumba chifukwa ziko lino likununkha MCP muli pompo koma kununkha kusimumva chifukwa ndinu nkhumba MCP mumadya manyi MCP mumadya mikozo yanu MCP mumadya manyi yanu programu zotu timatero ndipo pakali pano ndimanena kutoloko muzikiti mu nkhumba tuzilimo anthu oganiza ngati nkhumba ashehewu amene onso maganizo awo amene ndioganiza ngati nkhumba munaona achabulika maganizo awo ndi ulamuliro wa MCP adina achabulika akafika pa radio kwafusa Brian Banda mavuto alimo muziko munakuti na mavuto mulibetu ndipo president Chakwera akulamulira ngati iyeyo oti president muziko muno palibe anabwera kulamulira ngati Chakwera ndi president wabwino kwambiri dina achabulika wa imani ndipo munthu oti amaziwa kuswalitsa anthu ndipo ni munthu otati waliwerenga Baibulo mbona timanena kuti sukulu ndi uchisiru wa chabechabe sukulu tinayipeza pa ziko lapansi pompano sukulu ndi yapo mpano kumanda kulibe sukulu ndi yapaziko pompano simpita nawo kumanda zaoneka kuti anthu ambiri amene mmaphunzira inu ndinu asatana ndinu achisiru mbaona ndinangobwera ndi programu ya nkhumba ndichoke kumene kusina chole kunkhwani ana MCP ndakhala ndikuauza ineyo kuti DPP anthu asankha profesa Arthur Mutharika profesa iyi ndi chipani cha DPP zifute zisafute azalowa mboma azalamulira ndipo alamulira ndipo adakalipo azakhalapo ineyo ndimachita kulumbira zimenezi ndiye inu chifukwa choti simukamvesesa ndimafuna ndikuuzeniso lero kuti Chakwera ndi munthu osayenera kupita kuna kulikonse mwaziziwa ndikuguliseni nyuzi kapena mwamva asogoleri simamva bwanji kulimbana kwa bwino ineyo ngati Nthamanja Boys ndanena ineyo kunena kuti Chakwera si munthu otakhoza kupita pena pake kukakhazikisa chitetezo palibe kapena kukabweresa mtendere palibe chifukwa munthu wa mtendere ali muziko muno anthu amusiya Profesa Arthur Mutharika munthu amene ndi wamtendere leroto amene mukapanga matama inu mukapanga mwano inu kuti Chakwera ndi president amene analolera kukhala wamtendere ndi chimwemwe basi maiko amuyitana akakhazikise mtendere ku Tanzania kumene kwamukanako amfusa kuti mwamwi anthu afusana mwaitana wa bwanji ayiya wasali mugula mtendere ali ayi wamtendere to auona ali kunja kwa boma osakhala akulamulira koda akati mtendere mesa amaona munthu yo ali pa president ye awamtendere auona ataluza kapena akulamulira
fuso aiya auona akulamulira hosi auona akulamulira watu amatulusa azikwanje ndipo kwawo tu awawa ali ni milandu ndipo kwawo tu awawa agwesa ziko ndipo kwawo tu awawa alamulira dictatorship anthu ambiri aphedwa mulamuliro wawa awachoke asiyeni pambali ngati kuli kumvera azingomvera nawo nkhani zimene tukambirana azipopeza abwera koma iwowa sakutengerapo mbali chifukwa iwowa ali ni milandu ndanyamata azikwanje kwawo kulamuliro wawo ndi wawo dictatorship amakhapa anthu awa amapha anthu awa kodi mtendere wake wachani asiya pambali tu achakweracha simumamva ino Amalawi ya Chakwera wamtendere anavomereza kodi muona ngati anavomereza masewera mukuona ngati Chakwera anavomereza masewera sanavomerezere tu kupusa tu ya anadusidwa akhoti kulepera 50+1 ziko kuphatiza ndine pano ndikukuwa nkubangula ndikuti tenti mvotere Professor Arthur Peter Mutharika ndi 200+1 iyeyo Chakwera ndikuvomereza kuti amene ndikupikisana nawoyo wapita otisanga gwirikeso sitinga mupeza ndikuvomereza kuti ya mavoti kumasiyana ndi 1 million chakuti asogoleri kana kanga takusiyana ndi mavoti 1000 Chakwera anakavuta kopya koma 1 million chakuti IMCP ndipo loko mutamuchapa Chakwera oloko mutamusuka Chakwera oloko mutamukazingira mafuta okongola kwambiri fungo lake silinganunkhire kupita patali munthu uja ndi kapolo munthu uja ndi wachabe munthu uja ndi oti oloko inuyo IMCP mukumukakamira muzingo mukakamira ndi opanda ntchito ndipereke moni kunzuzu amene mwatisapota kuti lero tipezeke pasapitwa pano ine ndimayamika zabwino kapanga choncho ine ndikathandizidwa ndimayamika komanso ndikufuneni zabwino pano pasapitwa ambiri amene mumandifunira zabwino ambiri mumaziwa kuti Nthamanja Boys ndi kapolo ongokuwa ambiri mumaziwa kuti iye ndi wopanda ntchito koma timusapote oloko ndifuna ndikupaseni chisanzo kuti ku times mumaona Brian Bandaja amene ajatu ndi antchito station jasiyawo tu yayi kuli founder kumene kuchako mwini wake wa times uja amene aja amagwira nawo ntchito kusonza kuti pali munthu amene amafukula anthu amene amathandiza times ija kumene kuja kuli anthu ma sports amene amapanga support kumene kuja kuti anthu aja azivala anthu aja asooneka bwino anthu aja akamagwira ntchito azilipidwa times itu imene ndi chisanzo chabetu radio 1 ndi 2 imasapotedwa ndi boma kusera kwa ifeyo misonkho yathu mukaona avala masuti akupanga matama pa radio 1 ndi 2 muziwe kuti ndalama zanga zimenezo msonkho wanu umenewo ya boma imeneji mukaona ena akupangidwa palibe munthu anakhala opanda sponsor ife kuno timangokuwa kubangula tilibe sponsor ife kuno timangopempha mukakhala ndi chithandizo chithandizeni ambuye akudalisani pamene mwachosapo ndimuyamike mkulu wa kunzuzu zulo sitinatuluke chifukwa cha mazina ngati mayunisi madata mukuziwa Malawi imene alili wina wachosa mphamvu zake wachosa ulemerero wake kutithandizako asogole munthu kupasa 5000 yambiri munthu kupasa 10000 usiyamika pano ndili ndi mkulu wangu ndiyimbira kuti simunapezeke ine iya yasogolere futo langa ndili kutumiza kanga chepe gulani madata kameneko ine ndikugula madata lero ndikupezeka pasapitwa pano chigawo cha kumama kuno ndimulemekeze mkulu wa kunzuzu tizamulongosola bwino nyengo sikubwerazi koma ine nditamfusa ndinu ndana kuti ndine nyirongo komanso ndine mfumu mu chigawo cha kwathuko atumbuka ine ndi nchewa osakhala ineyo ine kosakhala ndine nchewa ndimangovala gule basi ndikavala manyi ndiye ndimasempana ndi wina aliyense kaya muyawo kaya ndi ndani kaya ngoni ndi mukhapa ameneyo iya achitumbuka kutumiza kanga chepe sitinakumvenelero Nthamanja pasapitwa mavuto ndi chani ine tu mavuto anga mukuziwa ngati kapolo ati ayi tikuthandizani mawa inu mugwire ntchito ziko limakuyang'anani ziko limakumvani anthu ambiri akufusa kodi lero mwagonja bwanji ayi tivomereze tili ndi mavuto ife ndi osauka tilibe kanthu ngati mungakhale ndi kutifikira ife tifikireni tiyeni tayankhule ndiye programu iyi ngati sitikuyankhulaninso inuyo kuti ayi kanga chepe kanu kachatakuyamikani ndiye kuti ife uzimu ndi umunthu ndi chikhalidwe tilibe adanyirongo uko kunzuzu perekani moni kwa amayi ndi ana ndi family yanu ngakhale sindikuziwani inunso simundiziwa koma mwayesesa kutumiza kuti lero tikhale pa line ndi ife tutatuluka ukunso ku South Africa mabwana amene mumayima kuti tili ndi madata tikutumizirani asogoleri ndikupasani moni ndikukuyamikani
Olemekezeka Dr. Macheso, support mumapereka kwambiri. Mukakhala oti mukutilengezesa malonda. Chifukwa munthu ukamalengezesa malonda, ukamampasa nzako asetalengeza malonda, ndakutumiziraso ya madata ndi support imeneyo. Ena mumasapota ndi pakamwa. Ndi support imeneyo vuto palibe tikuziwa kuti siku lina muzatithandiza koma ife ndakapolo kapena nene kuti ine founder wa mwini wake wasapitwa. 1.801 network yathu ndikuti 1.801 mwachidule timangoti 8.1 sapitwa imeneyo tikuti 08.1 asogole tikuti 08.1 mwini wake ndi Nthamanja Boys ndi sapitwa. Sapitwa imatumikira pandale, imapanga pandale. Ndiye ine ndimangobwera kuyamika Dr. Macheso mulandire moni, Adanyu Longo mulandire moni, Sheikh Musa Jana landirani moni, Sheikh Wanga Castigo Santiago landirani moni, mabwana ena ndili ndi mbaleso wa kwa Goliath huko. Asogoleri kayani ndani mundu amene landirani moni. Ine kungonifunira zabwino bwanji simunapezeka asogoleri basi mavuto musadandaule Mulungu adalisa. Wina amaponya 500 yake. Hata kula ni matata mpezeka lero tapezeka. Tithokoze kunzuzu kwambiri. Tikuyamikani kunzuzu kwambiri. Tisakuyang'anani bwino ndipo tizakuyamikani bwino. Pozindikira kuti ife tangoziwa kuti atumiza wanda Nyorongo. Munthu aziyamika kumene konda chokako sina chole nkhwani. Musamayi wale program zanga ndizandale. Janjo lifoka mpata njoka sienda ni mwana mapira mwenye pa mwamba. Tegrete machini Nthamanja Boys nyanu wa mpongo. Alole akane. Mwana wa njoka sokole kumpita pafumo panu mupeni. Ina ni maswanya na MCP basi. Ni maswanya pano na MCP basi. The great Nthamanja Boys nyanu wa mpongo. Ife tikamasewera timafuna kuti inu muziziwa kuti kodi timapanga chani. Timayang'ana zandale. Asogoleri mukamakhala mmene momuziwa kuti the professor atapita mtalikani machini. Mukamakhala mmene momuziwa kuti ndala amene samaja chamba uyuyu, ndala amene sihule uyuyu, ndala uyuyu saononga ku state house uyuyu, ndala uyu sapanga china chilichonse, ndala uyuyu wasankha anyamata ogwira nawo ntchito. Makaba wasipa kutoba kulubako. Yelo mama une kulubako. Kuluba business zayendi. Kulubwa mumangolubwa nthawi ina iliyonse. Osaona polubwira iya. Hayi Nthamanja Boys bwanji mwanena zimene zoye DPP Professor Mutharika Yeso naye ndi wachabe uchabe wake munauona kuti. Tatifotokozereni. Mutati mundu uze uchabe wacha kwera ndi uyala zuwa loseni mpaka kubira. Mundu uze uchabe wa professor muzangonena po zitatu. Ndo kalamba sangalowe nyumba. Mkulu indosa yankhula kwambiri. Akankhula speech simamveka. Ndizifukwa zimene zozo. Koma ifeyo akatiyankhula kapena iyeyo akasankha nduna amaziyankhula. Ine sindifuna kuyankhula nda Malawi, sindifuna kulongolwa nda Malawi, ndikufuna nipume ndilamulire ziko mwamtendere. Ndiye ine ndakutuma iweyo Alfred Gangata ugwira ntchito mu office mwanga muno. Musampangire jealousy. Gangata iyi ali ndi ufulu oyankhula china chilichonse. Ndabwera lero kuti ndi jamenso imeneyi munali phokoso ma social media ena mwapezerapo mpata. Richard Chimondo Banda amachita kunena kuti chakwe chili masowe asasowe. Richard Chimondo Banda amachita kunena chili masowe asasowe. Anthu asowe. Kodi umene uja ndi ufulu? Umene uja ni mtendere Amalawi? Ndikukufusani pano pasapito. Umene uja ndi ufulu, umene ni mtendere alipo chilima. Wanaso watu. Lero mukusiya kuyankhula ndi amenewo, lero mukungonena munthu kungonena kokha kuti ayi ifeyo pakali pano ife amene tagwira ntchito ku DPP anthu ena akubwera kuti azingodiyerera. Ndiye ine ndikupempheni olemba chimanga inu mwalembeka ya DPP akunama. Ine ndikudandaula pano kubangula konse kuja mpaka na oloko zina langa kutuluka. Ndiye ndikadandaula pano ndikunama. Uyu akudandaulira chinyamata. Zona MCP adiyesa nyamatawo. Kodi DPP kalephere kudiyesa nyamatake. Gangata mofaya sogoleri. Ndiponso ndimachita kunena kuti ngati ku DPP ko kuli munthu amene ataopsye kwambiri akakhazikika ndi amene yitu. Ngati kuli maupo Gangata azinena chilungamo, munthu azitusa chilungamo, alembeni kaye a DPP. Amene anafuna ziko lino kuti kubwere chimanga chimene chikufunika kulembedwacho. Ndiye kenako tiyeni tizayang'ana anyumba iyo, tiyeni tizayang'ana anyumba iyo. Oloko Nankhumu amene anachita kunena kuti ine muchipani mwanga siningadiyense anthu ena kusiya anthu anga amene ali muchipanimo. Nankhumu atu
kripi wina alisa kuti so pano lero Gangata mwantenga ngati iyeyo hiru mwantenga ngati mulungu kuti wanena zolakwika. Gangata ali ku office kwake akunena za ku office kwake profesa wamudalira agwire ntchito ndipo ali ndi ufulu. Gangata anene mmene anganenere, Gangata achite mmene angachitire. Unduna uzikhala ndi ukali, unduna uzipanga mwano pa unduna kungogona posiwe nduna. Gangata sagona pa unduna anene basi. Kodi iyeyo amagwira ntchito nda amenyedwa ndi anthu ena na aomberedwa ndi anthu. Lero mukaphonya amene ngati mwamponyera Nthamanja Boys osamulemba olokuchina chilichonse mugaza kuti pano ningakondwe. Koma chifukwa choti ine ndimango yamika kuti ayi zili bwino tasintha boma. Ine zina zindiribe nazo ntchito chifukwa ine ndimangofuna kuti Malawi apite pabwino. Wa MCP osakhala wa MCP. Koma pano Malawi muno kuti mufuse muzaona kuti amaina ambiri achokera kuboma ndi anthu a MCP amene akafuna kutipha mmuzi muno. Maina ambiri amene achokera fetereza, maina watuluka ndi amene akatipangira chiwembu mmamizi muno kuti atiphe. Lero tumuziziwa kuti timafuna kuphedwa, timafuna kukhapidwa ndi MCP amene wotu maina wachimanga atuluka. DPP aja sanatuluke. Maina wotu afetereza atuluka, DPP sanatuluke. Ndiye Gangata yakana kuti atatengeni kaya amene akamenya nkhondo akunama. Lero phokoso ma social media atombolo mbwa chabe nkhumba inu akapolo achabe inu kungonena ya Gangata ndiwe chisiru chifukwa Gangata yi akuyangana ziko kuti likuenda bwanji. MCP amawapasa ndirama nyamatawo ukauka, amawapasa ndirama nyamatawo ukauka. Iye apa sana nene bwino Gangata, sana nene bwino seteza kwa sana nene bwino chifukwa chanji. Uyu akati chakwere chili masowe asasowe ma sacrifice chani wasowa munthu uja mulibe nawo ntchito to ameneyi. Koma wangonena kuti muyambe kaya DPP kwalemba kena kumuzilemba MCP basi waochaziko. Gangatayo setezanu akapolo achabe ine siningakuopene nimangobwera kuswa ineyo kubandula pano chilungamo ulugwa zanzako kugaliwe sikutuka natu timati wa Archbishop Susa wa umo ugaliwe wakupaka moyo mwina mkati msalivyo mwile lero atukana ndithu jeda nyengo zanzao hii mafuta laito ni mango chindu wanama mafuta sabwera aotu mafuta atukatu mafuta abweratu zinthu zikuyendatu. Profesa atapita mtalika ndimango muuza kuti atsogoleri muzuke ngati mungatukandwe kuti nditukandwa ndina amene ndiye profesa amamva nduna ina iliyonse igwire ntchito pa malo pake china chilichonse chigwire ntchito pa malo pake nduna ina iliyonse sapange matama isatumbwe iyayi. Lero ine kubwera kujama ndi imene kuti tieni tayankhule tikati sayankhule azazitenga ngati nzeru iwo mwina akakhala mu office mwalaba sipopeza ndine nduna amalawi sakundiona iwe taima kae chonji tapanga kae chonji. Ine ndimafuna kuti azindimva ma office mwa mabwanamo mwina amatisokosera iya ipokapa tangothabwinya ni pa musaganize kuyang'ana zinazi tangomvesera ni zili mmenemozi. Ngati mwasankhidwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika musaimike suti musaganize zibwezi musaganize kupanga chani iya itangoyang'ana ni ntchito wakupasa ni ndalayo mugwira simugwira ngati simugwira chokanipo ni ndalayo ayikepo wina musatichedwese. Mai azigwira ntchito pa office pake mafuta akubwera. Mai nduna wazachani wasamalimidwa asigwira ntchito pamalo pake wina aliyense. Mai kwa usanena kuti ku MCP wina aliyense sali pamalo pake anthu akusiya pamalo pawo ndikukapita pamalo panzawo. Ndiye ine ndikupempha DPP wina aliyense pamalo pake Gangata pamalo pake musalowerere. Iwe pamalo pako iweyo wasankhidwa kugwira ntchito pamalo pakopo malo ako wakuonongeka choncho chifukwa chanji. Ndikupemphanso pano utenga anthu apemphapo komanso ndiwonjezere a George Chaponda unduna wanu uli ndi mavuto ambiri ndithu koma tikupempheni bwana mokulemekezani tayang'anani ku South Africa. Ife timathawa kuthawira ku South Africa kuti mwina tikapeze kandrama kokwanisa kugula malata kuti mwina timange nyumba pozinda kuti ntchito muno imativuta popeza ku South Africa kumakhala ngati ndikumene kumapeza Malawi mwansanga. Ndiye Malawi aja akapeza ko bala tu ulendo uno Malawi aja akupeza ko imfa tu ulendo uno Malawi aja akupeza ko tundende ulendo uno. Ndiye inu ni nduna kunduna wa unduna umene ona zanziko a George Chaponda. Kodi inu yo mumayankhula ndi anthu aku China timakuona ni mukujambulisa mazipiki cha ndi anthu aku China azungu ma China machani mabuno inu ya George Chaponda pa unduna wanu
mungalephere kuimbira Cyril Ramaphosa, mungalephere kuimbira ambassador, mungalephere kukambirana nawo kungokwera ndege kupita kumeneko kuti yayi abale athu wachabwino tapaseni mpata ngati simukuwafuna muzagwira muzasiya malo amozi mwina muzitipangira dongosolo azibwera koma musamalange musamamenye. Anthu ena anachajidwa ku ndende 6 years, anthu ena anachajidwa ndende chaka, anthu ena akuchajidwa ndende 12 months, anthu ena akuchajidwa ndende ma 6 months, ena miezi 3. ati ukangopezeka opanda passport, ukangopezeka uli ndi passport ya overstay ukagwira ntchito chaka kapena zaka ziwiri. Suna betu ambiri watu akugwidwa mukwaona ja usakhala ndakubatu iyayi ma passport awo ali nawo koma anatha akufuna kupangidwa renew, ndipo peza iwaja amapereka 30 days ukapezeka watha. Ndiye inu atetezeni abale anuwa, atetezeni tutetezani unduna wanu a George Chaponda. Ndiye ine ndikukupemphani so ngati mena pemphera ena kuti asogoleri tatuoneni kwambiri ku South Africa ku. Kumene kukuli anathu, kumene kukuli abale amene amapanga akuthandiza makolo awo kuno, kumene kuli abale amene akusamalira zitukuko za ziko kuno, kumene kukuli abale amene akutikonzera chitukuko kuno, kumene kukuli abale amene akudyesa Malawi kuno. Ndiye ife timati tikupempheni amene wanda Malawi tithandizeni mwauze a George Chaponda inuyo muyesese mmajambulisa ndi machina ndibwerezanso mmajambulisa ndi azungu mungalephere kwa yankhula kudanzanu kuti zimenezi ayi amalawi wokhawa tasiyeni pa standby chabwino mukaagwira titumizireni tapeza abale anu tipange nawo bwanji mupange mgwirizano okwanira kumutulusa munthu ndi kumpasa 15 days kuti ukakonzeke ukatenge katundu wako uzipita palibe mulandu. Ife taonapo ku South Africa ena akutulusidwa kupasidwa paper ndi ya Home Affairs kwapasa 15 days takugwirani lero takupasa ninonse 15 days pitani mukakonzeke mukatenge katundu wanu muzipita kodi atapezekanso munthu yasana pite vutolo ndilandani laketu palibenso mulandu. Koma anthu ambiri atengedwa katundu awo wasala, anthu asiya katundu ndiye mmanyumbamu ndiye umbava, anthu ajabwera kuno atasaukanso. Anthu aja mwachidule akhoza kubwera kuno ndi kuyamba kuba amenaja kuyamba umbava ziko laonongeka wakhala nthawi yaitali 12 years ali ku South Africa nangodusa sina chole nkhwani a George Chaponda. Koma inayo ndili pa Professor Arthur Peter Mutharika ndamene inayo ndimamutchula daily ndamene inayo ndimauza Malawi kuti mudeke mwaona mafuta ngambwe zochitikazo zikubwera mwantendere. Malawi akagona amachita kudandaula kuti mawa timva chani mawa kusitimva wina wakhapidwa Malawi akugona tutulo ngati ali ku Kenani koma tu sitinafika ku Kenani tili munsewu ndikukulonjezani tili munsewu dala wake si uyu ndibwerezaso kwa nduna inu mugwirira ntchito Professor Arthur Peter Mutharika kuzigwirira ntchito noka komanso kugwirira ntchito Malawi wina aliyense pa malo pake musapange chibwana. Ndibwerezanso kwa uza MCP chakwera wakanidwa si munthu obweresa mtendere muziko chifukwa chakwera iyi anabweresa muno zigawenga kukhapa anthu ndiye iye mtendere akaubweresa pati kumene mukamuchemerera kuja amukanako ndiye ajese kabwera manena kuti akabwerako chakwerayi mumwi atolankhani atopa nawo akabweratu muitanise kuti akukanani bwanji Kakozanzao ngani koma mijedo woyo mama nekotone woyo mama nekoto apate lichape amwele akumba kuwa wa mama mwina chape uchote chanye akumba kuwa wa mama atiwe moyo simpi amainda bambo ndimanena kuti ndikisha mwenda poezi ndimakupemphani kuti muzindimvesesa tiziyenda limodzi ndimapanga za ndale koma ndili pano kumuuza munthu chifukwa ndale akabwera munthu yo pandale ifenso tibwera pandale timanena kuti mukasipaka manyi tizipakaso manyi inu ndine timverana kununkha limodzi kunoko ndakwiyakwiye kunoko ndalole kunoko ndi dungeon for kampadza njoka sena ni mwana nyani wamphongo asogolera anagoneka mutu panjanji ife tinalolera kuti sitima ithuzule mutu wa Nthamwanja Boys ife papila mulanje pano timakhala ngati nyani wamphongo timaopa kukhalira phwala mbuyomu ndi zimene ife timachita kuno koma timakhala bwino nenga musiyang'ana kumene kumatuluka zuwako kumene kuli Nthamwanja Boys ndi kumene kuli Sapito asogolera Sapito ili malo opsa kwambiri Sapito ili pachaba asogolera ni mapanga za ndale programu iyi tiyeni tayankhule ndiye timakuyankhula ndipena palipose pepani kwambiri ngati ine Kapolo musindikhululukira koma ine ndizayenda chonji ndiyenda chonji mpaka na chauta atazandipasa corona ineyo kuti ya ntchito ndiye mwagwira popeza pasiko pano kuti mundipase corona nanenso ndimweko ti wankaka ayi ndithu mukukhomerera musampasa ameneyo
iya ife tili pano kukuwa, ife tili pano kubangula, komabe muzimva chisoni kuti kuti Anthamanja Boys ndosaukawa, Anthamanja Boys alibe china chili chosawa, kwathandiza amene wasitira kwisa kuboma kotunena langa zina. Anthamanja Boys nyano wamphongo kutumikira pasapidwa ndimapanga Tandale, ndili pano kupanga Tandale, the great machini Professor Tapita Muthalika. Mwayamba bwino asogoleri, muyende choncho, ife tikuwa pano. Ziko likwenda bwino, ziko lilizi, mvula ikugwa bwino ndithu, mvula ikugwa bwino ndipo mwamtendere ndi chimwemwe. Pozindikira kuti mbali ina iyi kumabwera ni mphepo timbe machauta kuti achepese zimene za mvula isaononge manyumba anthu iyayi. Koma igwese mwamtendere kuti tilime tikolole. Kubweranso mchigawo chino bye. Ndatuluka mu studio, amainda abambo. Zikakunyasani tengani mazozizira. Iyi sabidwa imatentha iyi. Ndimamveka ngati kupweteka kwambiri koma tionana. Ndapita. Bye.